Bonswar madam, misie, mersi ou pe retrouv nou pou sa zournal la, an sa lindi la, nou pran konesans bann tit. Dan Addis Abeba, Pravind Kumar Jugnauth anonse ki bann pwin ki li finn souleve lor dosie Chagos pandan 37em some Linion Afrikenn inkli dan deklarasion final. Sef gouvernman deplor lefet ki Rwayom Ini retard konklizion enn lakor. Nou pou revinn osi lor ladeklarasion Premie Minis akse lor soutien Moris a lakoz palestinienn. Artik ki finn paret dan The Guardian, enn artik ki presize ki Lasanble Zeneral l'ONU soutenir ki Diego Garcia fer parti Moris. L'ONU apel a la relokalizasion irzan 61 demander dazil ki bloke lor lil Diego Garcia. Ena enn rapor akablan revel ki sa group la finn sibir bann violans ek bann abi ek enn detansion arbitrer sou kontrol strik gouvernman britanik. Meteo, aster la pou ena enn posibilite emet enn avertisman klas 1 demin, selon Stasion Nasional Meteo Vacoas. Depresion tropikal pou kapav intansifie, li reprezant enn menas pou Moris. Pe atann bann divan siklonik lor lil zedi ek vandredi. Sa depresion tropikal la, li pou kapav pas de 50 a 100 kilomet de bann lakot Moris. Tourism, pe atann 1,4 milion touris sa lane la. Bann profesionel dir ki ena enn evolision dan le profil de bann touris ki vizit Moris, seki pou soutenir ankor nou lekonomi. E lor plan internasional, Linion Eropeenn pe ouver enn lanket formel ki viz TikTok akoz bann mankman prezime an matier proteksion bann miner. Mersi madam, misie pou fidelite. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn fer bilan de so partisipasion a 37em some Linion Afrikenn dan Addis Abeba, dan Etiopi. Enn partisipasion ki finn permet raffermir davantaz bann lien fraternel ant Moris ek bann lezot pei afrikin avek ankor plis kolaborasion. Premie Minis finn fer plizier intervansion pandan some, notaman lor bann Chagos, sanzman klimatik ek Lapalestinn. Dan enn deklarasion MBC, sef gouvernman finn afirme ki li deplor lefet ki Rwayom Ini retard lakonklizion enn lakor. Li finn anonse ki li finn soulev bann pwin lor dosie Chagos pandan sa some, inkli dan deklarasion final. Premie Minis finn osi revinn lor so rankont avek Prezidan Malgas, ou finn abord kestion osi zone ekonomik spesial. Sa de pei la, li dir, anvi fransir enn nouvel etap an seki sazi komers. Pravind Kumar Jugnauth finn egalman ena bann rankont bilateral avek plizier lezot sef deta afrikin. Li souligne ki Moris kontigne a zwe enn rol inportan pou permet a Lafrik realiz so bann anbision. Nou ekout Premie Minis. Mo mision a 37em sesion ordiner Lasanble Linion Afrikenn, li finn permet nou pei reser bann lien fraternel ki nou partaze avek bann pei manm de Linion Afrikenn, e osi gete kouma nou kapav kolabor ankor plis ant noumem a plizier nivo. Mo bizin dir ki sa some la finn permet mwa intervenir lor plizier size ki bien inportan pou Moris. Nou finn pas an revi rapor Komision lor lape ek sekirite an Afrik, e mo finn remersie Linion Afrikenn pou zot soutien total lor dosie Chagos. Mo finn dayer fer lepwin lor bann negosiasion ki ankour avek Lerwayom Ini. E la, mo bizin dir ki Moris finn rant dan sa bann negosiasion la an tout bonn fwa. E nou touzour determine pou retour de nou bann sitwayin, an partikilie bann Morisien dorizinn chagosienn, dan larsipel de Chagos. E fini osi enn fwa pou tou avek sa dernie vestiz kolonial britanik dan Lafrik la. Mo bizin dir ki li domaz ki dernieman pa finn ena okenn progre konkre dan bann negosiasion avek gouvernman angle. E zot pe retard konklizion enn lakor. Mo finn osi denons bann latak ki finn fer kont Moris par sertenn pres, bann think tanks e inflianser angle. Dayer, li bon mo dir ki sa bann pwin lor Chagos la, li finn inklir dan bann desizion e deklarasion de sa 37em some de Linion Afrikenn la. Mo finn osi partisip dan bann deba ki ti ena lor rapor Komite bann sef deta e gouvernman lor sanzman klimatik, e la mo finn insiste ki bann pei devlope, zot bizin respekte zot bann langazman e dekes bann fon pou ki nou kapav konbat bann lefe sanzman klimatik. Li vre ki dan dernie COP28, finn trouv enn lakor pou kapav met bann fon kouma loss and damage an operasion, me pou ki li efikas, bizin ki bann resours distribie de fason zis a bann pei, e sirtou bann eta insiler kouma Moris, ki pe fer fas direkteman a linpak sanzman klimatik. Mo finn osi ena enn rankont avek Prezidan Malgas. Bann diskision avek Prezidan Rajoelina finn sirtou konsern zone ekonomik spesial, akoz nou anvi fransi enn nouvo letap o nivo di komers. Mo finn osi zwenn Prezidan Repiblik Demokratik Kongo, e la nou finn pas an revi lasitiasion o nivo mondial e rezional, e nou dakor ki Lafrik bizin rasanble so bann lafors e koz avek enn sel lavwa o nivo internasional. Mo bizin dir, Lafrik ena boukou defi pou releve, e Moris, biensir, nou pou kontigne zwe enn rol inportan pou ki nou kontinan realiz so bann lanbision. Yer swar, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn revinn lor soutien san fay Moris a lakoz palestinienn. Sef gouvernman morisien demann a lakominote internasional miltipliye bann inisiativ pou enn sese-lefe permanan. Premie Minis souligne ki Moris figir parmi bann 57 pei ki finn avoy enn soumision ekrit a Lakour Internasional Zistis. Li souligne ki Moris pou kontigne soutenir de bann tel inisiativ alafwa o nivo Linion Afrikenn ek Nasion Zini pou enn solision zis, pasifik ek dirab. Nou ekout Premie Minis. Mr. Chair, the situation in the Middle East continues to inflict a considerable toll on the people of Gaza. We have condemned the attack by Hamas on innocent civilians in Israel on October 7, 2023, and we equally and forcefully condemn the use of indiscriminate and disproportionate force by Israel on the Palestinian people ever since. We are concerned that despite the provisional measures announced by the International Court of Justice in the case between South Africa and Israel, requesting Israel to take immediate steps to prevent genocidal actions in Gaza and allow access to humanitarian aid, there does not appear to be any change in Israeli action. Mr. Chair, we fear that the escalation of the conflict will engulf the neighbouring countries, especially with the incidents in the Red Sea. It is therefore crucial that the international community multiplies its efforts at different levels to firstly bring an immediate, unconditional and permanent ceasefire, and secondly, reset the momentum to the Israeli-Palestinian peace process. Mr. Chair, Mauritius has for decades lent its unflinching support to the cause of the Palestinian people. We have been voting in favour of all United Nations resolutions that emphasize the importance and urgency of resolving the Israeli-Palestinian conflict through the establishment of an independent and viable Palestinian state living side by side with Israel, in line with the two-state solution. In December 2022, Mauritius voted in favour of a resolution adopted by the United Nations General Assembly requesting the International Court of Justice to give an advisory opinion on the ongoing violation by Israel of the rights of the people of Palestine. We have made a written submission to the International Court of Justice, and next week we will participate in the oral proceedings. Mauritius will continue to support initiatives both at the AU and the UN levels that will contribute in bringing a just, peaceful, comprehensive and lasting solution to the conflict based on past resolutions, international law and the inalienable rights of Palestine for self-determination. Dan tit, nou ti pe dir li, bann dernie zimaz satelit indike ki depresion tropikal o larz lakot nord-est Madagaskar pou kapav intensifie, li pou nome Eleanor disi aswar ou demin matin. Bann model nimerik pe atann a seki sistem la intensifie ankor e pe deplase ver lest ziska mardi le 20. Par laswit, trazektwar pou tourn ver lesid, apre ver sid, sid-est, e plito sid, sid-wes, e lor sa trazektwar la, Eleanor pe aprose danzerezman avek Sin Brandon. Si li mintenir sa deplasman la, sa sistem la pou kapav reprezant enn menas direk pou Moris, avek bann rafal 50 a 100 kilomet par er de bann lakot Moris. Meteo anvizaz enn avertisman klas 1 apartir demin gramatin. Bann detay. Depresion tropikal ki nou ti pe swiv o nord-est de Madagaskar, li touzour kontigne intensifie. E la, aktielman, li enn depresion tropikal e, biensir, li pe kontigne so deplasman ver lest nord-est. E evantielman, nou pe atann, lameteo pe atann ki li pou ena enn trazektwar kot li pou tourne e ki li pou fer enn tipe plis sid e evantielman li pou bouz ver le sid-wes. Seki pou arive, se dan rezion Sin Brandon kot nou pe atann ki letan pou koumans gate apartir seswar e bann lapli zot pou vinn de pli an pli frekan apartir de demin. Biensir, lamer li pou koumans vinn demonte e bann vag de 8 a 10 met kot kapav et atandi. Lefe ki sistem la pou intensifie ase rapidman dan sa rezion la, donk nou kapav ena osi bann mare tanpet kot li kapav inonde enn tipe bann zil dan larsipel a Sin Brandon. Eski ou kapav dir nou kan pe prevwar pou met klas 1 Moris? Bon, si nou get trazektwar, normalman, nou pou bizin anvizaz enn klas 1 apartir de demin e o pli tar. Donk, pandan lazourne, lameteo pou fer savwar kan pou ena li. Donk, se sera pli probableman demin matin. Dakor. Eski nou kapav kone osi kan li pou pas pwin pli pre ek Moris, anviron ki distans? Dapre bann model nimerik, nou ena enn leze diverzans, donk si li pou pas a kel distans de Moris, me touzour nou pe atann ki li pou tre, tre pre, anviron, nou kapav dir mwin de demi degre anviron, donk enn sinkantenn, 50 a 100 kilomet de bann kot de Moris. Dakor. E dan enn kominike, Meteo pe dir ki ena enn gro probabilite ena bann divan siklonik lor Moris zedi ek vandredi. Eski ou kapav dir nou, Misie Pigou, ki lafors divan, lapli ek so bann rafal nou pe atann? E deza, lor intensifikasion, tou pou depann, me nou pe atann ki li pou pas kom enn siklonn tropikal kan li pe travers pre ek lil Moris. Bon, toudabor, se Sin Brandon, kouma nou dir, deza bann rafal li pou dan le 150, me kan li pe vinn ver Moris, bann rafal zot touzour kapav dan lafourset de 150 kilomet par er. E tou depan osi mintnan, si pa li pe travers, li pou enn direct hit ou li pou travers a lest ou lezerman a lwes. Bon, sa, li enn tipe tro to la, me deza nou pe atann ki letan pou deteryore e osi lamer a Moris egalman, kot nou pou kapav atann bann vag, nou pou atann bann vag de 8 a 10 met. E Misie Pigou, enn lide kan nou pou kapav nom sa depresion tropikal la? Donk, dapre so evolision, li kapav seswar ou tou demin matin, li pe fini ariv so stad pou batiz li. E sa kominike ki nou'nn resevwar depi Konpagni Nasional Daviasion, avek lanons lapros sa depresion tropikal la ek enn posib degradasion letan dan bann zour ki pe vini, Air Mauritius pe aviz so kliantel ki bann dimoun ki anvi swet modifie zot dat vwayaz apartir azordi, zot kapav fer li san okenn fre siplemanter, e sa ziska le 31 mars 2024. Konpagni Nasional Nasional Daviasion pe demann egalman a bann pasaze asire ki zot kontak zot bien azour opre de zot bann lazans vwayaz. Ena enn paz spesialman dedie a bann vol evantielman afekte par move tan pou disponib lor sit web lakonpagni ek zisteman pe trouv ladres ki pe afise lor lekran. L'ONU appelle à la relocalisation urgente 61 demandeurs d'asile bloke lor lil Diego Garcia. Enn rapor akablan revele ki sa group la finn sibir bann violans ek bann abi, ainsi ki enn detansion arbitrer sou kontrol strik gouvernman britanik. Diane Taylor, ki finn raport lanouvel yer dan zournal britanik an lign The Guardian, dir osi, selon Lasanble Zeneral l'ONU, Diego Garcia fer parti Moris. Dan so lartik pibliye yer dan zournal britanik an lign The Guardian, zournalis Diane Taylor dir ki Nasion Zini pe demann relokaliz dirzans enn group 61 demander azil ki bloke depi plis ki 2 zan lor zil Diego Garcia dan Losean Indien, apre ki zot finn sibir bann violans, abi ek enn detansion arbitrer. Diane Taylor dir osi ki sa rapor inspeksion depi Lazans Nasion Zini pou bann refizie, ki marke konfidansiel, finn paret dan zournal The Guardian ek osi lor BBC, apre ki finn koz lor la dan enn lakour zistis britanik. Se premie rapor ki finn sorti depi arive dan Diego Garcia an oktob 2021 d'enn group demander azil, prinsipalman bann Tamoul depi Sri Lanka. Finn sov zot ek finn amenn zot dan Diego Garcia, alor ki zot bato ki ti pe pran direksion Kanada ti an difikilte. Selon oter sa lartik la, rapor l'ONU alarman. Rapor la, li mansionn enn group ki konpran sirtou bann demander azil, parmi ena bann ki detenir stati refizie e ki sou kontrol strik gouvernman britanik. Bann inspekter l'ONU finn ekout bann alegasion arselman ek abi kont bann fam ek zanfan, alegasion ki finn fer par bann demander azil. Zot finn osi not bann nivo eleve soufrans mantal ek enn risk inportan swisid ek tantativ swisid. Rapor la osi indike ki ena 16 zanfan parmi le 61 dimoun ki an detansion ek li osi rekomande ki transfer ver Rwayom Ini omwin bann ki nesesit enn proteksion internasional. Bann demander azil, zot an detansion dan enn zonn klotire ki mem grander avek enn laplenn foutbol, zot pa gagn drwa kwi manze ek lera pe mord zot. Dapre oter sa lartik la, Lasanble Zeneral l'ONU dir ki Diego Garcia li fer parti Moris. Konteni de sa rapor l'ONU la ti revele pandan enn kes ki enn group demander azil finn amene devan lazistis e ki dir ki tretman ki zot pe sibir dan Diego Garcia li kouma enn detansion ilegal. Nou koz tourism, aster la, pei inn akeyir lane dernier 1,3 milion touris avek bann reset anviron 85 milion roupi. Se bann sif rekor ki finn demontre larezilians sa sekter la ki kontribie direkteman a 9% de nou PIB. Sa lane la, Mauritius Tourism Promotion Authority pe atann anviron 1,4 milion touris dan pei. Nou koz lozman, aster la, gouvernman pe kont konstrir bann lozman sosio a Tamarin. Lintansion, enn vintenn fami ki lor lalis datant NHDC pou gagn enn twa. Premie Minis par interim Steven Obeegadoo, akonpagne bann eli larezion ek bann ofisie NHDC, ti laba zordi apremidi pou enn vizit bann lie. Sa proze la, li posib gras a enn partenarya piblik-prive. Travay dan lakontinite avek aksan lor laresponsabilite de bann zanfan. Ekout lavwa de sak zanfan Larepiblik, se bann priorite pou nouvel Ombudsperson for Children, Anita Gura. Li finn pret serman an ti komite gramatin devan Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, antoure de so bann fami. Nouvel deor aster la, Bruxelles finn anons azordi enn lanket ki viz rezo sosial TikTok pou bann mankman prezime an matier proteksion de bann miner. Deziem prosedir sa tip la dan kad de bann nouvel rezi eropeenn apre ki konsernan X, ex-Twitter, ki ouver an desam. Komision Eropeenn finn explike ki li finn ouver enn prosedir pou determine si TikTok finn anfrindr regleman lor bann servis nimerik, sirtou dan lekad de bann miner. Nou retourn dan Moris aster la, nou koz letan, sitiasion zeneral, ena bann niaz ki pe sorti depi lest, ki pe inflians letan lokal. Previzion pou ena niaz aswar ek demin, avek bann avers lor lamwatie est de lil ek plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Letan pou ameliore gradielman dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre lor plato ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Pou ena divan les-sid-es, anviron 25 kilomet par er, avek bann rafal 50 kilomet par er. Lamer pou for deor bann resif avek bann vag lor 2 met 50 sorti an ot mer, dekonseye. Mare pou ot demin minwi 43 ek 11 er 25, li pou ba 18 er 3 ek demin 6 er 30. Soley finn kouse azordi 18 er 44, demin soley pou leve 6 er 3. Madam, misie, nou apros alafin sa zournal la. Mersi pou latansion. Bonn sware. Orevwar.